Ӏелам наха хӀун боху аьлча, къинош даларх цецвала хӀума дац боху. Пайхамарш боцурш цхьа а цхьана стаганна тешам бац, къа дер дац аьлла. Пайхамарш боцчарна, уьш ларбина бу къинойх. Дисина долуш долу адам ма, цуьнгара хатӀа а дер дац аьлла, со цӀанвелла дӀахӀоьттина хӀара стаг, хӀара къа дала йиш яц аьлла цхьа а вац. Я стагера къа даьллера аьлла, наха цунна вон бӀаьргца хьовса безаш бац. Къа долу. И къа мел чӀогӀа цхьацца хенахь муха хуьлу аьлча, уггар чӀогӀа къинош дуьйлуш верг, уггар чӀогӀа ледарлонаш еш верг нехан къинош дуьйцуш хуьлу. Наха дича цецволу и санна долу хӀума, ша дича цец ца волу иза. Наха лелийча цецволу и доьхна хӀума, ша лелийча цец ца волу иза. Тамаша, инзар маца вала везаш ву? Ша лелийча вала веза. Делахь ас хӀун дийр ду те? Цуьнан цхьа агӀо хила там бара. Со хӀун дича кӀелхьарвер вара те? Иза-м соьл гӀоле хила там бара бохуш хила езаш ю ойла. Вай муха бӀаьснехьа ю ойла. Со дика стаг ву, сан къинош им Дала шен гечдийр дара суна бохуш, хуьлу хӀора нехан къинош нах жоьжахати бахийта лууш хуьлу вай.